Gandiang roda, Pak. Panggang tu, eh. Yo. Yang hijau tu betul tak? Itu yang aduh. Apa? Oh, bala latihan aja tu. Semua balik. Pecah. Tu marah kami tu, ndak? Kau dah pagar lagi. Manga ngaleh pawai buah tu? Ngaleh, ngaleh. Mah, meledak le, nak. Hah? Meledak le, mah. Ya, ya, kecil tu. Tak ada. Meledak dulu.